Hola, soy Mamen del Desván del Scrap. Bienvenidos a mi canal. Mirad la colección que ha sacado Aluacid para esta primavera, que no puede ser más bonita. Y aún en pleno invierno, pues nos alegra un poquito la vista ver todos estos papeles con este colorido. Viene con un montón de complementos, no solo para la propia colección, sino también de papelería para hacer proyectos un poquito diferentes. Os iré enseñando todo poquito a poco, pero de entrada os había enseñado también en el canal estas agendas que había sacado. Hay otra en un tamaño más grande, os hice en el canal cómo la había encuadernado y si os fijáis es la misma chica, lo único que le ha cambiado es la ropa, pero que sería un complemento perfecto para la colección. Os voy a enseñar en primer lugar los papeles para que los vayáis viendo, pero primero deciros que vienen con una novedad y es que en lo que es todo este pad de papeles nos vamos a encontrar 12 a doble cara y 24 a una sola cara, de manera que ya no hace falta el tener por un lado los papeles a doble cara y por otro el pack de papeles, sino que viene todo junto. Así que yo creo que también es súper interesante porque podemos hacer dos cositas que os iré diciendo después cuando os enseñe el resto que tengo por aquí. Así que vamos a ver los papeles por dentro. Os dejo como siempre con música y espero que los disfrutéis. Y la colección tiene como complementos pues un acetato y un papel vegetal. El papel vegetal ya veis que es el de la chica protagonista de la colección. Y el acetato, a ver si encontramos, mirad, en este papel liso, por ejemplo, que se ve fenomenal, viene con diferentes palabras, tanto en castellano como en inglés. Después tiene también pues estas pegatinas, que ya veis que es un formato nuevo y que a mí me gusta bastante más. Antes eran tamaño papel de scrap y, perdón, ahora es muchísimo más manejable. Tiene también los precortados y ya veis más o menos son los mismos diseños y que vienen elementos, yo creo que los veis aquí mejor, que son más grandes, pues de verano en la tabla de surf, en bikini, pues con la sombrilla en la playa o de primavera. Podéis utilizarlos indistintamente.
¿Y qué más? Y bueno, vienen también las chapitas de la sandía, la bolsita de la playa, la chica en bicicleta y la palabra verano. Y aparte de todos estos complementos, tenemos también los sellitos. Y son todos estos de aquí. Fijaros, son imágenes de las chicas, de las muñequitas típicas de Alúa. Y tenéis la niña con la sombrilla, la cestita con la comida, la que está ya sentada tomándose su picnic, con el helado, está en la playa, está de primavera con la bicicleta y esta otra que es también de verano con su sandía. Así que es una colección que, como os he dicho, sirve tanto para verano, tanto para primavera y que los sellitos se complementan tanto si queréis hacer un álbum para primavera como si lo queréis hacer para el verano. Y por último os voy a enseñar un complemento que Alúa haya sacado en sus últimas colecciones y que es una de estas carpetas para todas aquellas que no tengáis tiempo para hacer un álbum desde cero y os gusta más este formato en el que podéis utilizar fundas de plástico o simplemente recortar los papeles, hacerle alguna solapa y poco más para vuestro proyecto, ya sea de verano o de primavera. Y en este caso viene con unos separadores que son súper monos. Mirad la chica de picnic en la bicicleta comiéndose una rodaja de sandía o preparando su viaje a cualquier lugar del mundo. Son unos separadores súper monos, los podéis utilizar aquí o incluso en otro álbum. Las utilidades de estas carpetas son múltiples, porque dependerá un poquito de lo que vosotros queráis hacer, ya sea con los papeles, con fundas de plástico, con folios para poder escribir a modo de diario, pues incluso para guardar vuestras propias recetas de comidas veraniegas, de barbacoas, de lo que queráis. Se le pueden dar muchísimos usos y no única y exclusivamente como un álbum. Pues esto es todo lo que trae la colección. Como veis, es una colección muy bonita, muy alegre, muy divertida. Así que nada más, quería presentaros su colección y ya ponerme a trabajar. Pues con esto me despido, hasta la próxima, una sonrisa y un beso. ¡Chao!